iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita, ket in patulod ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan nga aljon, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga aljon. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Ket sapay kuma, tamapili yumat nga idrama. Bareng makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Kasano iho, nakasagana ka di amin dagiti rumbang ama isagana para iti panagkalaysayo kini Joyce. Wan mama, dagiti langin souvenirs ti morura sumangbat. Nasayat mat nga rod no kasta. Kamaudyanan na, agkalaysa kayo matlaangan iti nobyam. Wan nga ron mama, double celebration pa ya. Gaputan na awat akadagos iti trabaho. Wen nga rod iho, ba nag-arumbang apagyamanan tayo iti Diyos, aljon iho. Wan mama, katagyaman akmet kada kayo. Ngamin, kinabailan nyo ngayon sakat ti panagadal ko, nga urag may sa kayo. Awan na nyaman na iho. Pagrabagak da ita kas inam. Tinapatag ita, nagradwar kan. Kang runaan iti amin, at dan trabahom, kat agkasar ka pa yan. Utang ko amin kada kayo ti panagbaligik, mama. Kat ikarik, aramidak mat amin akabalak. Tapno masubatak amin dagiti rigat ken sakripisyo. Congratulations, Aljon. Joyce. Thank you, best. Best wishes. Agyaman akmanan, best. Thank you, Hazel. Di kayo pag-aawit ha. Tagsasala tayo pa yung rabi eh. Ah? Katwan na, Aljon. Day talaga yam. Go! Wanyag kay so, best. Anyat amo tayo ngay, amangan no dito'y mumutan amasarakan tidawan mo. Ah? Oh, Wala niya. oh di ba? At tatagiti babarkada kasiman nga da dito, Hazel. Iyam-amu kanto inton madamdama kadakwada. Anya? Di ka ka din agkad-kad, best. Alaan hawanan. Barang siyakmat ti sumaruno ang maikalaysa. No kasta, masikog kan bakit? When Aljon, sigon iti doktor, talo abulan ti inawag. Ay na, Diyak mailadawan tiragsak ko bakit? Uray siyak matalakay. Nalaos tiragsak ko idi imbaga ti doktora masikugak. Kat amom ka di? Danya, Lalaki iti inauna nga anak ta. agpeso? Wan. Yes! Yay! Ang dalawa ng junior ta, ano kasta bakit? Wan anak kay. Yahoo! Yes! Di mo unay tagpukawan. Amangan numarengreng na iti sa aruba. Diyan lang amin malapdun ti bagay. Kapoy tinalaw sa ragsak ko bakit? Ha? Iso na lang da. Nantanak mo tin sumalpak iti barko. Awanak to iti sibay mo into nagpasngay ka. Ay,
Wan nga rod, ah? Ang sana bale, taka na yung nagtutumawagan ka bakit? Ay, katrumbang lang, ah. Aka na yun ti umawag, lakay. Katuwa na. Mabit lang kit di mat ati may sa tawan apa nagbarkom. Apag huston to, inton agbakasyon ka. Pabinyagan tantumat ti anak ta. Hello, bakit? Kumusta kayo? Kumusta kayo itanakta? Okay kami lang matlakay. Ada ka ni mama ni baby. Ada da ijerwar nga papainit. Kasta ka di? Wan. Ay na, kailiw kayo una yan bakit? Nangrunakin ka. Kahit kan nga agkan kin arakupan. Ay kat dumteng to ka di day tagon daway aljon. Di mat dandanin ti panagbakasyon mo? Wan bakit? May salayang na bulan ti Urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Oh, mabiitan day talakay. Lumabalin lang nga rod kumaguyudak ti aldaw, inaramid kon. Makadin na kayo mo tinitanakta. Sana bale. Tao madani matan ti panagawid mo. Di ka di madanagan. Tada kami lang dito nga agur-uray kan ka. Wan mo't kid di bakit? O sige nga Roden, baliwak tumanin tumawag. Wan? Nag-break kami lang, bit. Agsubli ako niti trabaho. Tita! Ino ti anak ko na yan. Nakatatair ti anak ko talaga. Wow! Oh, ala, gusto pa lang day tapa ng reray aw mo iti anak talakay. Iyag mo tadigusag pay. Siya akong timang digos bakit? Basta isaganan timang digos na. Mala, sumaruno kayo nga rod ijerwar ka ijay tadigusan. Mayat ijay ta nalawlawa kan mayat ti init na. Wan bakit? Ay, nagbital daw. Mas nakaano lang yung dinagawid ah. Ngamita, agsubliak man na yung barko. Huwan nga rod ah. Maikawa kamin tulakit ti kawan mo manan. Numabalin lang kumatisan nagtrabaho. Tapos nagdidin natin tinaldaw. Aramida ko. Ay katagan anos ka kadila kay. Tanusan ka ngagtrabaho. Awan mat ka nan tayo. Ken maisa. Nasken nga agurnong ta para iti masakbayan ti anak ta. Wan bakit? Masakbayan to dagitag balin nga nakta ko nama. Anya? Kurang timay sa laang bakit? Layunan tapay. Tapno atan tumot. Kaya ayam na sigaw. Ay, sus! Itanto pa'y amay-may sa laang ti anak ta. Kat kasla dimon kayat ti agtrabaho. Ita, kayat mo pa'y amanayunan? Saan ba't nga itijak kaya tang trabaho? Bakit? Tijak lang kaya. Kat timaya tayo akada kayo. Alawanan. Aganos ka ata isumat ti pinilim at trabaho. Ti agsiman. Iso, magngaro ti nakaibatuгak. Bakit? Kasta? Wen. Nala, umay ka mangkid dito. Ipapas na tagin nilo. Bakit? Saan na dito'y salas? Amangan mo ada makakita ka data. Mapantay jay silid talakay. Umay ka. Ibaba na kayo dyan. Amangan mo maibatan na. Pare Aljon, agaw-awis met ni Boss Jimmy itay. Apantayo ka no happy-happy. Ha? Sa dino ka no pare? Ay kat sa dino pa'y kuma. Itibar ah. Ha? O anya, kayat mo ta sumurot ta. Padasan taman mo ti ag-unwind. Makasikuro mo ti kanayo na trabaho. Ay gat? Wala, pare. Mapantayo man mo agpalpaliwa. Baring makabirok man mo ti agas ti mata ko nada. Loko ka talaga, pare Dexter. Ado ka no ti kalapati jay. Anya? Kalapati ko na, pare. Huwag, kalapating mababa ang lipad. Maawatan mo't siguro, hindi kaya't ko asawan paray. Anya? Masikog ka ko nam, Joyce. Wala kay. Kanayon ama ditirik na.
Kanayon ang maululawak, iso na panak nagpa-check up. Kat day chay, namwak nga ginawak manan. No kasta, doon tun talakta bakit? Wen iso ang masapol nga gagat ka nga trabaho. Iti kasta, ada pang allowance mi kadagiti anak mo. Ay na, magagaro na kid di maring agawid ah. Excited ako unay na makakita maring kata kayo. Anya? Kat no kasubsublim laang di tabarko. Ita, ti panagawid mo manan ti ibagbagam. Kailiw ka nga ron unayin bakit? Nang runa ka nagbalinan na doon anak ta. Talaga kaya't kunti agawid. Igaid mo kit di ang trabaho. Iti kasta, daras ka makaornong. Gan, ang nadamti bagim di taa. Narigat no agsakit ka. Nang runa kat awan kami ang mga iwan kan ka. Wan bakit? Awan rumba nga pagdanagam kanya. Da kayo kindi atagan anad dita. Mangan kay tinasusustansya makmakan. Iti kasta, nasalun at tutipas ngay mo. Hoy, paral John. Itay pa ya dumugam ti silpon mo ah. At dan sakit or-orayong magtiks ah. Ha? Nasiputan kayo idirabe paray. Rimuar kayo manan kinichis ka. Saan ka day? Psst, tangiwan mo pare. Ang mga noda makangagan ka. Katanya pa iti panunutin na. Kunak, topay ket paray. Ayos. Solve ka man nga rodan no kasta. Tangiwan mo kunak. Kanya ka kati. Sabalya talaga mati karisma day jachis kanya. Wan nga ron. Diyak malaptan ti pakikamang tagikwaking kuwana. Ang pang-asim ha pare. Awan ko mati makaamoy ti daytoy ha. Danagmun pare. Sa anak mo't at chismosan niya. Don Tore, I can keep secrets pare Aljon. Ngamiti may isa kondisyon. Ano da ito kondisyon pare? Tulungan nakman na mangharam kinahizan. Ha? Hindi talaga eh. Ariglado pare. Kumusta ngay matisiman ti asawa na, best? Kastoy, best. Kanayon ang maili, ho. Ang naskan nga agan ano saka, ta isumat nga rin ti trabaho ti asawa. Ay, agar-aram nga rod ni Dexter kanya. Jak kaya. Apay matadi mo kayat. Barumat ni Dexter. Nataer pa'y. Isutay kun kunada at tall, dark, and handsome. Ay na, best. Jak to kayat kag parikot. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, best. Sigurado a babaero day ti a Dexter. Nang runa ket adda iti barko. Ado ti babae ijay. Napipintas kan sexy. Anya? Saan ba't siguro kasta? No talaga nga ay ayatan na ka, di na kanto pulos isukat. Ay nati ko nam a best. Awan pamatik. Kaadwan asiman wenno bumarko kat babaero. Saan nga amin, best? Ha? Wenen, sorry naman, best. Si man gayam ti asawa man niya. Kumusta Aljon? Satisfied ka matlaang ka di dirabe? Permi a boss. Ayos nga rod ano kasta. Hangam, palagipan ka lang aganad ka. Tama nga no maamuan ti asawam, ti aramidam. Saan nando ang maamuan, boss? Di kag sigsigurado Aljon. Di kay kati matanagan, boss. Patsik nga awan ti maamuan na. Ngamin, nalaing amang ilamang. Di kag sigsigurado hunakmanan Aljon. Ngamin, padas honda kita. Ha? Hunaka nalaingak hamang ilamang. Ngam sana nagbalin iti asawak. Iswasi ka, san lang adubli ti aramidam apanagannan. Naskan nga agsipot-sipot ka, nang runa no agawin ka. Oh, apay akas na tilang amal, John. Kasla di ka makait na. Kuha bakit? Pudutan ak ngamin. Kasta?
Kat ingka agdigos iti kasta mapreskuan ka. Wan man bakit. Isaga naman nga ro ti tuwalya kan ti pagsukatak, tagdi ko sakbit. Barang mapreskuan ti bagi. O sige lakay. Ala, umunag kan iti banyo, ta isarunok ti tuwalya kan ti pagsukatam. Anya tayo jay? Cellphone samat ni Aljon ti agriring. Kita agman. Nakabulsan samat iti pantalon na nakabitin iti likod ti ridaw. Adeta. Dito'y ngagpaiso ti ayan na. Ne. Numero lang mat. Tinasayat, song bata. Amangan no napatagda ito'y nga awag. Hello, Aljon. Apay nga itamla nga sungbatan ti awag ko ken ka, ha? Kunam apaw itan nak apaman ang makababaka iti barko. Angam apay nga aging ga ita kat awan pay laeng. Hello? Hello, Aljon. Sumungbat ka. Hello? Ay, anday pagsukatan ngay bakit? Ay, ne, apay nga daking ka ti cellphone ko. Awanan kay tibain, Aljon. Kaano pa'y aluklok ko, nak? Kaano pa'y, ha? Ko bakit? Diyos, di ganda kumapay. Pangasim, agpatawagak. Awanan kirumbag nga ipalawag mo. Gaputan na lawagan ti amin kanyak, Aljon. At da babaim, ayop ka! Awanan kayo itibain! Anya nga minayati nararamid mo, iho. Mama, daking gagara ti amin. Kan may saan ko babae timawag? No saan mo a babae? Asino nga roday chay, alaman? Oh, mama, pampalipas oras ko lang dagi siya babae. Saan ko idangay ayatan? Kwarta laang ti masapul da kanya. Oh, tiyak amukan kaljon. Ti amok kat pinadakkel kamot nga dabuteng na iti Diyos. Angam apay akas tamot tentar aramidam. Apay, iho. Sorry, mama. Sorry talaga. Ikaring, saan na maulit? Saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan, Aljon? Mama, Alala, ingka kasarita ti asawam. Ay aywam, tasya kun ti makaammo kadag iti apu ko. Ornosam ti parikotyo nga agasawa, Aljon. pakawanan na ka din abakan. Sorry. Sorry talaga. Di kagdanag. Tasaan kumot nga inayat day jay ababay. Pampalipas oras ko lang kabayatan ti kaddak iti barko. Sika lang day ayatek. Patyan na kumamat Joyce. Uston, Aljon. Uston! Kami, saan na maulit pa eh. Promise. Diyan kong sublihan ti kasya bisyo. Basta pakawanan na kuma. Pangaasim. Nagyam anak. Dawaray ka sa ano kadagsan ti baso lang naramit ko. Kat pinakawan naklat na bakit. Aljon, Di kagdanag. Diyak sayangan tintin mo gundaway kanyak. agyaman ka. Taruming ring baulat tati panagayat ko kan ka. Kan ipagpagapok matlaang kadagiti anak ta. No saan lang. Diyak laam mon, Aljon. Banaga pagyamyaman ako na bakit. Kat ulitak man ang dagkid daw iti pamakawan kan ka. Lipata man day taabanag. Ti panunutam ita. Kat ti masakbayan dagiti anak ta. Agsubli ka iti barko. Tapno mapan ag trabaho. Saan kat atapno apan agbirok iti babae. Nawatan. Bakit? Iti maminsan pa'y nga aramidam ti agbabae. Di kanton pulos mapakawan, Aljon. Day tati imulam iti panunot mo. Oh, itaman pa yakaslasan ka nga excited nga agbakasyon pare. Pare Dexter, Apay, di mo ka di kailiw ti pamilyam. siyempre, kaili ko una ida. Iso na lang da. Kaslamabayin ako nagpakita pa'y katakwata. Nang runa ita asawak. Di mo't okay kayo lang kini Joyce. Sakbaya nagsubli ka dito'y barkaw. Wan, ngam amamat.
Ajaklat talalapdan ti bagik anang ikama, itinaduma-duma babae pare. Kat ti pagdanagak, amangan nun nakaala akon iti sakit, kapukadag iti sintomas amarikiriknak. Ay kat agpa-check up ka pa'y nga umuna paray. Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Numan bilang kasta, nasken ngagpaagas ka pa'y. Pare Dexter, Di kagdanag, tasyakton ti makaammo nga mangipalawag iti asawam. Ibagak adida ka pa'y laang pinalubusan nga gawid. Apay, mama. Apay. Anya launay tinaramid ko ang basol iti anak yo. Tapay akastoy tinaramid na kanya. Joyce, iha. Nagsakit, mama. Nagsakit. Anya launay tinagkurangak. Tapay akastoy ti ipapay na kanya. Awan basol mo, iha. Awan. Nagsakit, mama. Awan umasping ti kinasakit na. Kasla madudog ti pusok. Numalagip ko ti sa magapuanan ti panangluko ni Aljon kanya. Nagsakit. Husto nan, iha. Di ka nagsangit. Maawatan ka. Maawatak ti marikriknam. Gaputakas taak ba't idiimbati da kami ti ama ni Aljon. Ang umsana bali. Ikarik adi kay baybayan kadagiti apo ko. Agtalinaed kayo latta iti poder ko. Kabayatan ti panagpapaagas ni Aljon. Mama. Di ka agdanag, iha. Ta sa anak amakibiyang itinagbaetan nyo nga agasawa. Respetuak ti anyaman a desisyon mo, balasang ko. Si kamat gayam, Aljon. Joyce, No dagiti ubing ti gagaram. Awan da dito'y balay. Impasyar ida ni Joel. Napanda ijay plaza. No kayat mo ida ang makita. Agsublikan tulangan iti sabaling aldaw. Ta sigurado nga agmalmalam da ijay plaza ita. Joyce, Di na kun maala iti panagsangit-sangit mo akasta. sabay ko mata, mapakawan na karagita doon nagpasulakin ka. Nabayagan ang napakawan ka, Aljon. Iso na lang, tasaanan ang may subli pa iti sigod alin nang ta. Dinadael mo ti panagtalagkukan ka. Iso ang namimpinssan matan anapukaw ti panagayat kukan ka. Joyce, Pasensya kan. Ngam addan sa bali nga ipitpitik to'y pusok. Agpaimbag ka kitli. Kat isimpam matan ti biyag mo. No may papan ka dagiti ubing. Nawaya ka matamang sarungkar kadakwada. Di kag tanag. Tadyak ipaidam ida. Karbang amat tasikakit nga rod ti amada. yan, tikastoy. Nagsakit tikastoy, makikita kita. Imbes na siya pumati ka doon na kita anak ko. Nagpaspas siya. Imbes na siya pumati awagan day ti Dani. Imbes na siya pumati mangsaksaklot. Mag-ugba. Mga arakop ka na kwada. Saan? Nasa bali mo tinatao. Nagsakit. Nagsakit. Anak ko. Ipatpatag kayo na yung unay. Kastamat to ni Tinayo. Nasapay ko mata mapagawandag. Diyos ko. Amom, lukasano, ti pa nagbabawi. Sabay ko ba talaw-lawagam ti panunot na kitanak ko. Iti kasta. Kat di tuguran. Tarabayo midahay tinaldaw. Kabayatan ti kawan ko iti sibay na.
Tulungan ako, mangat. Ang mga baruanan. Tulungan ako, ma. Diyos ko. Ditoy ko anapanaknakan apod no gayam ti karma. Nalaos ti panagbabawik, angam anyan tanaladawan ti amin. Makonkonsensya ak gapu kadagiti inararamid ko. Ita, kasla awanan namnamak. Panagriknak kat awanan serserbik nga agbibiyag. Kailiw ko unayan dagiti agiinak. Napintas ti biyag da ita iti puder ti barong asawa ti asawak. Kanayon ti panagpasyarda iti abroad, ket ad-adda apimmintas pay ti asawak. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nangiornos, para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Aljon. Ken ka pagayam Aljon. Nasara ka mon ti babae amang ipatpatagken ka. Nasara ka mon ti babae amang ililalaken ka. Nagbasol ka kenkwana, ngem inikkan na kay ti may sapay agundaway, ngem sinayang mo. Tibukod mo lang apagragsakan ti pinanpanonot mo. Di mo pinanonot dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Makapaladingit man ti kastaan nagbanagam ita pagayam Aljon. Angam anyangay nga rod, talaga siguro akasta ti biyag. Sapay kuma tagbalin nga adal ken kadaytaan na pasamak. Tirumbang aramidam ita pakawanam ti mismo abagim. Kumararag ka kani Apo Diyos. Dumawat ka iti pamakawan na ket ibagam amin arikrik naam kenkwana. Panagkunak ket bay ampaylaang ti pamilyam ita. Awatem ti sakit amarikrik nada para ken ka. Ngamin basol mo mat ti amin. Angem di ka maawanan iti namnama pagayam ko. Anya ti ammo tayo. Amangan no dumteng to ti aldaw ket dagiti anak mon tumetlaeng ti umasidag ken ka. Alakastan pagayam Aljon ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inte ikan biag kita ket nagapu kani pagayam tayo a Jerry.
manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo man pay itinaragsak ken nabindisyon nga aldaw. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jerry. 22 titawan ko idi nakasikugak. Madamaak paylaang idi nga agap apply tapno makastruk iti serbisyo. Ket tapno maiwasan ti chismis ken negative nga impressions dagiti tattao iti pamilyami, nagkasar kami ni Ivy iti judge. Intuloy mo't ni Ivy tinagadal kabayatan ti kaaddak idi iti training. Agingga nga inpas ngay na ti anak mi. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nakastra kakmeten iti serbisyo. Diyakon na sarungkaran dagiti aginak, gaputa diretsyo meten ti panagjutik. Gaputa awan pay balay mi, nagnaed da pay laeng ijay balay, kadwana dagiti kakabsat ken dadakkel ko. Ngem idi dandanin ag-graduate ni Ivy, marigatan nga aginnawid ijay lugar mi. Iso anang kita iti mabalin na apagdagusan iti mismo nga ili. Ket inayaban na ti inana tapno mga awer iti anak mi. Kabayatan ti panagadal na. Kada umawag idi ni bakat ko ket kwarta ti ibagbagana. Iso ti kanayon a pagrikyaran mi. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Anya? Kwarta manan? Kat no kaipawpawit ko lang kan kay di na panalawas. Wen, nga masakit nga rod ni baby. Kuna ni nanang ana sa isaya at numaipan iti ospital. Iti kasta ma-check up dagiti doktor. Apay, agan ano ngamin ayan ni baby. Amangan met no nabaybay amon, gapo iti kanayon mo akaawan. Di nakpagsawan iti kasta, Jerry. Tauray no kasano ti kinabisik iti pagadalan. Amuklat ta nga ikan iti oras ti anak ta. Una, ngam kada umawag ka. Kwarta. Amumet amamindwak lang nga agsweldo iti makabulan. Agam no dumawat ka. Kasla kanayon nakmutan nga agsweldo. Saan ka matapilitan no talaga nga awan? Numangtad ka o di agyaman nak. Ngam no awan, di awan. Sana masapul nga ado asaom. Unay ka na ya. Maawatan na kumamet. Ado ti paggastusak dito eh. Wen, maawatan ka. Ngam maawatan na kumamat. Amumot nga agad adala. Ado ti paggastusak. Sa anak mat kat adumawat no amok nga awan kwartam, Jerry. Sige, tamang ipawita. Ingka nga rod ipa-check up ni baby. Iti kasta, mataming adagos lagi ti doktor. Nanang, apay no dito'y kayo pay laang dagos mi nga agnaed, aging gang agturpusak. Nay, kunak man no sumagmamanula ang abulan ti panangkadwak kada kayo dito'y ay anak ko. Ay, kasano ket agririmat ni Jerry tunggal dumawatak iti kwarta kan kuana. Iso ana sa isaya at sa laangan no agtrabaho ak, kabayatan ti panagadal ko. Iti kasta, adda pangalaak iti pangalawans ko. Sa bagay, nasa isaya at ba't nga agpaiso nga dabukod mo a kwarta. Iti kasta, saan ka laang amang namnama iti ipawit ni Jerry anak ko. Wala nang, saan abali ta-graduating akmatan. Ay katwan ang road. At damot kit de dagiti kakabsat mo amang tulong kinitatang mo. No kasyay nga adda matrabaho ijay talaon. Wala nang, kit agyaman akunay. Awan anyaman na anak ko. Basta igaed mo kumate agadal. Iti kasta, makalpas ka. Wala nang, awan rumbang apagdanagan nyo. Talaga nga igagaed ko ti agadal. Saan lang apara kanyak? No di kat para kada tayo, kan para iti anak ko. Okay. Kasano nga ita? Saan ka mat gayam anak ka pa sa iti board exam? Kundi review ka pa mat. Sayang lang ti kwarta.
Wano, ada sa bali apaka kumikumam. Ket iso ti ipuy-ipuy atam. Iso adi mo sineryoso ti nagribyo ket saan ka nakapasa. Ay, anya ka di manan dagita nga ibagbag am Cherry. Ibagaman ti pudno, Ivy. Adan samat lalakim. Gaputan dyan nagawa awid. Ket nagbirok kamatan iti sa bali. Ah. Apay, siyak ngay. Naminsanak lang mat nag-take iti board exam. Nakapasak mo dadagos. Lalaki akpay. Sigagi din na babae ti saan. Paliwawang. Sa bali siguro tinas asikaso ma. Iso at di mo na ipasa ti exam. Ay, awan oras ko amakirin mikir may papaniti day taba ng Jerry. Tinasayaat, mangipaw itkakit di ti kwarta. Na, kwarta manan. Kada umawag ka, kwarta, kwarta. Ipaw-pawit ko lang arudan ken kati kagudot sweldok. Ngem pakurangan pay. Ay unay kamatan. Pangan anuam ayat ti kwarta. Amumot ang masakit ti anak ta. Kinapudno na, nag-seizure manan ni baby. Kat adda kami ita dito ospital. Anya? Oh, makita mo ta. Siguro nabaybay amon ti anak ta. Gapo iti panaglalalaki man niya. Ay, awan ka kan dagita nga ibagbagam Jerry. Mangipaw itkakit di. Iti kasta, adda busbusan mi dito ospital. Awan ti maipawit ko. Ken... Inidepan nakit din. Oh, ti awanan bay na babae. Kasano da ito yan, Jerry? Masikugak matan. May sa kamit. No di kan tumot ngamin nagananad. Kasano ngay daytan? Jak mat naglangan ang nagtumar iti agas at tumtumarag tapno jak agsikog. Nakarga anak matlata. Jerry, Anya nga tanong. Just kikit di. iparagrag ko kasta ka di? Saan, Jerry? Basol iti Diyos ti Si panpanunutan. Baba Sultan iti imatang ti Diyos. Iso Saan ko nakmat? No di mo kabalan asungbatan ti inawag, okay lang. Maawatan ka. Ngamin, amok nga addan pamilyam. Ngam pangaasim, tadi nakpilitan iti kayat mo nga aramidan. Urayan niya ti mapaspasamak. Ipasngay ko ti ubing, Jerry. Sa payada iti ospital ti anak ko ita. Anyamot tan. Pasensya ka na, Julie. Sorry. Diakon na mo ti rarabidak. Diakon na mo ti panunutak. Iso at tila mapampanunot ko nga ramidan. Talaga mariribu ka nak. Nagbalinak abisi ka dagiti napalpalabas ngal daw. Gapo iti kasasaan ni Julie. Kanti anak mi. Kasanungot ngamin. Naganak ako urang iti bulan. Iso masapol ang may incubator ti ubing. Diya ko nawawagan ti asawak. Apay ngay. Di mo't pulos imawawag. Apay nga tan. Tinasayat. Awagak ni Ivy. Apay ngay. Diyak mo't makontak ti asawak. Ulitak nga idayal. Awan lata. Apay ngay. I-text ko man langan. Iti kasta. Awagan nak. Hello, Nanang. Pasensya kayo, no da kayo tinawagak. Diyak ngamin makontak ni Ivy. Nag-text akin ko na, ngamawan reply na. Iso ada kayong tinawagak. Kumusta kayon? Kumusta mo dagiti aginak? Kasi ti Apo, nasaya at kami batlata barok. Iso na laang taging kaita. Kat adda kami pa'y laang dito ospital. Saan kami pa'y anak awid. Manipod day dinaudi ang nagsaritaan nyo kini Ivy. Anya? Nabayagan na siya. Katuhan, nabulanan kamin at ito'y. Apay, anya ngamin ayat isakit ti anak mi, Nanang. Ay, adda sakit na itidara, barok. Leukemia ti sakit ni Renji. Anya? Apay ngay, asaan nga imbagbagan ni Ivy dayta kanyak? Katno saan nakakanumat ang makunta, kadagiti napalpalabas nga aldaw, barok. Kan may sa, di nan maasikaso ti cellphone na. Nga main makumikom ang mga asikaso iti anak yaw.
Dandani saan na kaya ti maitisaw. Agririno ko ha. Isu asaksakluten latan ani Ive. Sige nga danang. Pakibagayawan nga ro tasong bata na ti awag ko. Kaya't ko makasarita ti asawak. Sige, tay bagak day taken ko na baraw. Hello, bakit? Apay nga italasong batang ti awag ko. Inaramid ko mat amin nakabailan. Ngam talaga adinan na ilasat pa Amo ti Diyos, asaan ka nagkurang iti panangasikaso kiti anak ta, Jenny. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Apay, anya tinapasamak. Ivy! Oh, naidip mo tan. Awagak manan. Saan nga makontak ni asawak? Anya nga tati kahit asawan na giti imbagana. Madiday to yung ngagparparik na kanya ka. Awagak ti boss mi. Iti kasta, makapakadak. Masapul nga agawidak. Diyak makontak ni asawak. Agraman ni nanang. Di na mo tensong batan dagiti awag ko. Anya nga tanay at tinapasamak. Partakak pa iti agmaneho. Iti kasta, makasang pwede ka dagos. Sapay na po yata na ka nag-duty di rabi. Hanggang masapol nga ikarigatak na gawin. Upertekak man dahi ta sarsaron na ikaw. Damasabat ko! Sa dinutiayan ko. Cherry, iho. Papa, hagyaman hakta nakaputa matlahangan iho. Kumusta terik nam? Awan ka di tinasakit. Oh, di mo pa ikuti, iho. Imbag lang na, tasaan ka unay anadangran, itipad na ka disgrasya. Papa, tasawak. Sa dinutiayan na. Kumusta ti anak mi? Iho. Sa dinutiayan na, papa. Pangasyo, takuyugan ta kiti ayan na. Ang kalma ka kumalaag, Jerry. Madama nga sa sikasunda iwekin mamam, dagiti masapsapol. Hindi kasta. Mayawi din iji pala iti bangkay ni Renji. Anya, bangkay kunang papa? Huwan iho. Makapaladingit man. Ang naskan nga awatan tayo, tigas at anak iyo. Talaga siguro, ngaging galangan ni Jai, tinted ti Diyos, abiyag na. Ivy. Anda ka mat kaya. Pakawanin na kuma. Nagdaktiltikin mo to ang bakit. Limlimtag dagiti matam. Awan mat siguro tirumbang nga ipalawag ko kan ka, Jerry. Kaya't kataginan na. Isa pang asim tadi nagsingan. Kaya't ko ti maturog. Sige. Maturog ka lang, Ivy. Adak lang dito sibay mo. Ikarik di ka panawan. Aging nga makaturog ka. Adakan ka. Katagyaman agnukas na, Jerry. Nakakaasim at asawa ka. Sabay kumata mapakawanak, Ivy. Sorry. Sorry, tinagbasulak.
Ivy, bumangon ka ditan bakit? Atoy, inyagan ka iti kanan. Nagluto iti nitib ang manok. Bumangon ka. Ala, maan ka amangan. Tapno agsubli ti sigod a bagim. Kastaunan ako tong mo bakit? Api nga ta kapay lang dito, Jerry. Kasanon ti trabaho. Nag-resign ako. Anya, ang api nga'y sayang man. Kaya't ko asulnitan dagiti panawan nga awanak iti danam. Manipot ita. Dito yak langin si ibay mo. Dito yak akong nagtrabaho. Tapno mabantayan ka. Kat maiwanan ka. Jerry, Kat ulit agtagkid daw iti pamakawan ka. Sapay ko mata mapakawanak. Mapakawanak ko makadagiti amin na nagkurangak. Bakit? Naimbag nga oras mo, Jerry. Julie, anyat araramin ditoy. Ang mga numakita na kati asawak. Pangasim tadi ka agis iskandalo ditoy. Numaipapan iti ubing. Ikarigata ka mang iti sustento. Basta di ka agiskandalo. Jerry, agkalma ka kumalahang. Sa anak nga inmay tapno agiskandalo. Dangganak pa'y kuma, pangaasim. Ha? Manipod pimanaw ka iti dagos mo. Pimanaw kami matan iti anak ta. Jakin bagbaga kadag iti dadakkel ko ti maipapan kadatakan ti anak ta. Mabuti ngak ngamin, iti mabalin nga aramiden da. Numaamuan da ti panaganak ko abalasang. Nang runa kat pamilyado ka na tao. Nadamag ko ti napasamak iti anak yo. Iso ngayon mayak. Anyat kaya't mo sawan. Planok ti agabroad, Jerry. Kat ibatik kada kayo ti anak ta. Anya? Angam, Adakin ka no ipudnom iti asawam ti maipapan kadata. Mabalin mo met apagparangan latan nga ampunan nyo ti ubing. Basta ibatik ken ka, kat sikan ti makaammo, Jerry. kwa, Amo ka natalgad ti agbalin akasasaad ti anak ta no ibatik iti puder mo. Amo ka di mo baybayan. Kan may sa, nasingpat ti asawam. Iso nga amo kan mariknak nga ipatag na met ti ubing, kas pudpudno nga anak yo. angam, kasanon, no, di na maawat ti ubing. Adakin kan amang ipakaawat ken kwa na, Jerry. Amok akabaalam dayta. Ikarik asaan kayon to ariribukan. Nulakit di ta nasaya at to ti agbalin at rato ti asawam, iti anak ko. Idi damo kat mariknak asaan a welcome ken kwa na ti ubing. Ngam idi agbayag kat isunan ti mga awer. Awan pulos nang ngagko apanang sidir manipod iti asawak kas tameten kadag iti dadakkel ken kakabsat na. Nasingpet ken naanos da kanyak. Namin pinsan meten a nagbaliwak. In pamaysak ti atensyon ko iti asawak ken iti anak ko. Ket ita addan iti kolehyo ti anak mi. Saan mi meten nga inbagbagapay kenkwana ti maipapan iti inana. Makunak ang naragsak kami ita kas maysa a pamilya. Awan matanda magkupay ka ni Julie, manipod na asawa iti maysa a foreigner kat nagnaeddan iti sabali a pagilyan. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jerry. Ken ka pagayam, Jerry. Dayawak unay ti asawam, gapu iti kinatanok na nga agayat. Kas kunada nga rudan, adarason iti amin abanag. Ammom dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo, ngem inaramid mo matlatta. Ngem God is really good. Ngamin, nangaramid latta iti pamuspusan, tapno maornos mo ti pamilyam. Amom pagayam, Jerry, manmanulaang ti kastang asawa.
nagasat ka, ngamin kasta ti kinasingpet ken kinaman nakaawat tinatumpungam nga asawa. Rumbeng nalaeng nga rod asubadam ti kinasayaat na nga asawa ken ka. Alakastan pagayam Jerry, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, intay denggen ti pakasaritaan, ti maysa a pagayam a nagsakripisyo, iti ballasiw taaw, tapno maikan na laeng iti napintas a kasasaad ti pamilyana, dito'y pagilyan tayo a Pilipinas. Intay nga rod basaan ti surat ni pagayam tayo a Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Sheena. Nasapa abinaklay ko ti responsibilidad ti pamilyami, gapo iti panagsakit ti amami. Nang runa ket siyak ti inauna. Awan nga rod ti dadduma na panunot ko apamuspusan no di ti panagabrod ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Banang, Hmm? nodakan to ni ti Amerika. Igatangan na kiti baro a sapatos ko ha. Katun ang amsan nga ijay Amerika ti papanak ading ko. Ijayak Hong Kong nga agabroad. Isumot lang ay sumanang. Basta abroad, Amerika kunada. Nalaklaka kanukat ti original a sapatos ijay. Ngam dito ayan tayo. Unay kalakit din aya, Dave. Saan pa'y laeng anak kadandanon ni Manang mo ijay Amerika? Ngam sapatos adagos ti bagbagam. Wala, tapno sana malipatan ni Manang, nanang. Wanan ading ko. Di ka agdanag taigatangan ka. No kayat mo akit, uray talo pa'y asapatos tigatangag para ken ka. Ay sus, jak atrasan dahi Manang Sheena. Da kayo nga'y matatang. Anya ti kayat yu agatangag ka para kada kayo. Ay da, awan tinaduma kayat ko. No di ti kinatalgad mo iti lugar apa naman ako. Nang runak dayo ka ijay. Awan ti amam. Awan ti kabagyam amabalin mong asikgan no ta kasapulam. Pudnuti ko na ni tatang mo, anak ko. Ay, no da kami laeng kuma ti matungpal. Nasaysaya at matlaeng kuma, no dito'y kan nga agtrabaho. Iso na laeng tadi mo mat kayat. Saan mat nga itijak kayat nanang? Ang imbag kumaa, no ni Dave lang ti agad-adal. Saan mat tadapay do akabsat mi? Ken maysa, adayo adakdakkel ti sweldo ijay. Uwan matkit di Basta di mo kumaliplipatan dagiti bilin mikin ka anak ko.
Agan anad ka kumaaka na ayon ijay, Wayne. Wan tatang, di kay kadiagdanag, takabailak ti bagik. Sa anak mo't kat ngagpursige nga gabrod no awan determinasyon ko. Ikarik, nanang, tatang. Siyak ti mangyaon kada kayo iti kinarigat. Agpatakder tayon to iti balay tayo. Iti kasta, saan tayo akakaasi no adda dumteng abagyo? Ay na, nagsaya atin no kasta anak ko. Saan lang aday tananang? Nasken amaaddan kayon tumat iti negosyo. Iti kasta, adan tumat pakakumikuman niyo. Ken kayat ko ama kaadal amin dagiti kakabsat ko. Iti dayta nga ipagbagam. Kaslaawanen balak mo nga agawid, anak ko. Kaslati ko namit kat ijay kan nga agtrabaho aginggat ingana, Sheena. Ah? No siyakla amay sa, jakmet agarapaap itinanam ay apyag. Tinapatag, agdeden na tayo kumaasa nga pamilya. Iso ano malpas to ti kontrata, kalpasan tidwa, wano talo atawan. Uray agawid kan tumetlaeng adakos, anak ko. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti trabaho, Sheena? Ay na, makabannog nga rod, Emmy. Nakadado gayam ti customer iti dayto yung restaurant. Wen sentro nga min dito'y ayan tayo. Iso at talagang ado ti customer. Naku namon, Emmy. Upat lang nga oras ti shift tayo. Ang panagreknak kat kasla 8 hours akmatan nga trabaho. Kas naakmat laang ididamog kag trabaho dito'y. Angam saan na bale? Mairuam kanto matlaang Sheena. Wan matkit di Mairidip ko lang biit, mabalin manan. Kaya't mo asawan. At dapay sa bali arakit mo malaksi dito restaurant? Wan, sayang mat. Awan mat ngamin aramidak kalpasan ti trabaho dito yung restaurant. Sa dino nga eh. Iti may sa abar nga si dagmat laang dito dishwasher. Ay, mayatan Day ta talaga tirumbang nga aramidam no daka dito eh. Masapul na diskarte ka. Itikas na, mabiyag ka. Sika ngay mat. Anya ngay matidado maarakit mo kalpasan ti trabahom dito yung restaurant. Caregiver ak iti malam. At daal alaga ak abakit. Kasta gayam. Nabayag ka din dito Wan 5 atawan kon dito eh. Ay wow! Nabayag ka nga rodan Bumayagak nga tamat, iti kasta kabayag dito Katuan Apikit din na saan. Basta na diskarte ka kunak manan. Tiibilin ko lang kan ka. Saan ka ngagpaspasikog. Grabe ka Pudno ibagbagak Sheena. Adon tinakatrabaho ak akasta ditoy. Nakipag one night stand. Tapos nagsikog. Di damat nga rod ka ba ilang tiyang trabaho. O, di kapilitan nga agawid ng iti Pilipinas. Saan to mapasamak day ta kanyak? Masapul nga agtrabaho ak nga agtrabaho. Ngamin, adu ti mang namnama kanyak iti Pilipinas. Dave, Apay ka din, Nana. ibagam kin ni manang mo. Ta-thank you iti inted na akwartami kin ni tatang yaw. Imbaga ako, Nana. Itay pa yung in-message ko. Amang ano dapat lang iti trabaho na. Iso asan pa nag-reply. Ano, amang ano nakaturog. Agimpon ka, anak ko. Di ka gastos-agastos, wan. Laglagi pa mapagregrigatan ni manang mo ti ipaw-pawit na akwarta. Ninanang mat. Palpalagi pan kalaeng, anak ko. Wan ka din, Nanang. Saan yun anas ka nga ulit-ulitan dahi ta? Amok mat, no kasano karigat tibiyag ni manang ija abroad. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ayun gayam, inkaigatanganan iti agas ni tatang yo. Wan, Nanang. Agawid ka manen adagos saan ka manen nga agtambay iti ayan dagiti babarkadam. Wan ka din, Nanang. Ang mamuyo, agdaman na panunot ko. Anya day ta, Dave. Nasaysaya at siguro no makasarak iti Amerikano ni manang ijaan niya. Ha?
No makasarang kita Amerikano, katagkalay sada, mabalindo tayong tumating nga layo ni Jay. At naligat ko, ninanang mat, apay nga agkistong kayo nga. Ilusyonado. Ala, ingka kagubatangan iti agas ni tatangyo. Iti kasta, makatumarang. Hina, Emi. nalpas ka din ti shift mo? Wan, sika ngay. Saan pa'y? May sa oras pa'y. Sana bale, mabiitan day tamay sa oras. O sige ha, umana akon nga gawid. Mabiit lang siya na. Ha? Ne, apay. Nakita mo ka di ti lalaki ang nakatugaw iti asidad ti entrance ti restaurant? Ha? Di man Jay naka-jacket iti leather jacket. Ah, jay ka di Amerikano? Uy, Oh, apay day jay Emi. regular a customer day Jay dito eh. Kinapudno na, damdamagan na kaitay. Kayat mo ka di? Tayam-am mo ka na? Anya? Kayat nakakano ama-am-am mo. Ay na, saanin Emi? Awan mo't dakas na. Agam-am mo kayo laang mat. Anya ti ammo. Ang mga nuagbalin kayo anasingan. Anya? Nag-riknak ngamin, kat kurusunada na ka. Ha? Basta tibilin ko kan ka, saan ka ngagpaspasikog? Oy, Sheena, mano nga idang mo basta ka? Waning harod. Apay, masakit ka ka di? Jak man amo. Jak nga rod mauawatan ti marikrik nak ita. Kanayon ang maululawak. Anemi kak samatan, gapo iti kanayon ko pa nagpuypuyat. Kat no damag ko anobyom ka nun dayjay nga Amerikano. Ah? Dayjay? Awan laang dayjay. Fling-fling laang dayjay, Emi. Nyam, nagkaida kayon, kasta ka di? Ha? O, anya, apay adi ka makasumbat, ha? Nukas na, addan na pasamak kada kayo. Naminsan laang mat. Sigurado ka na minsan laang. Wan, anya ka kadi aya? Saan nga ta, amasikog ka? Anya? Ay, kunak tupay kat. Di mo't binagaan kan idida mo pay laang. Anya ti aramida, Emi. Daka mo kan kasi na. Jak mabalin ti agawi di jay Pilipinas sa kastoy ti kasasaad ko. Sigurado adakkel apa kay babay nan ti pamilyam ida ito'y no bilang laeng. Binagaan kan idida mo pay laang. Ay, husto ka, Emi. Rumbang nalaang ko mga tinungpal ko ti pilin mo. Naladawan ti amin tapno agbabawi ka. Ay, hunay matlakit di kaminan. Ay, nakatangtanga akmatan. Nakatangtanga ka talaga. Kaan anak mo laang. Agtrab-trabaho ka manan. Kapilitan Agbisin kami mat iti anak ko nandiyak agtrabaho. Ay, bilibak at talaga ken ka. Nagtrabaho ka aging nga inom abulan ti tiyan mo. Imbaglaangan tabas si ti tiyan mo nagsikog, iso asaan amadlaw. Ita, awan pa'y makabulan, manipod na ganak ka, nga maagtrab-trabaho ka manan. Wen tama no bulan mat adyak nakapawit sayat iti Pilipinas. Iso masapol nga agdoble kayo dak ita, tapno makapawitak manan iti dakkel. Kasanon ti anak mo? Intalag ko pay lang iti boardmate ko. Awan mat ngamin trabaho na. Iso nga isupay lang ti pinagaw-awir ko. Sana bali ta saan mat libre? Bayadak mat. Oh, manupay nga iti kabailam sideline ita. Uray mano. Basta kabailan pay lang ti bagik. Ay, Sheena. Diyak mabalin ti agawid. Aging gaadyak pay natungpal ti kari kadagiti dadakkel ko. Addan balay tayo. Addan negosyom. Addamat ang trabaho ni Dave. Kabalan na mo't siguron at tulungan ni Manang na amang paadal kadagiti dua pay akapsad da. Kan may sa, graduating mo't ni Arian.
Nintulaangan Christian ti pagadalan da. Husto ka lakay. Apay, saan pa'y laang nga tayang agawin ni Sina bakit? Dayta ti jak ammo lakay. Awan mo't nadakdakamat na may papan iti dayta abanag. Naibagak mo tag. Iso nga ibagam tagawi ng tanak tabakal. Ide pa'y laang mo't ngay bagbagak dayta kenkwana. Angam di mo't agtagtagare. Di tay amaw, no kasadumot ti kasasaad na iya. Ang masigurado ko anarigat ti biyag ijayan niya. Naku namon lakay. Bayam, ta ibagak to tinapagsaritaan ta. Apaman nga umawag ni Sheena. Kaslad na nagsardeng alugan iti batog. Asino nga tatidimtang? Yuhu! Nanang! Simang pagkatan ni Manang Sina! Ha? Nanang! Ay, Sheena, nako. Ay na. Agmano ak nanang? Kasya na ka ti Diyos, anak. Anak ko! Agyaman ang tanagawad ka mo ilangan ni Sina, anak ko. Wen tatang, agmano ak? Ay na, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Manang Sina, Hmm? sino ti kaduang maubing? Ha? Jillian, my dear, come here. Yes, Mommy? Say hi to your grannies. This is your Lolo and Lola. And this is your Uncle Dave. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hi, Uncle Dave. Sino nga agpaiso da ito nga ubeng, anak ko? Kasla Amerikana mo. Uy nga raw, nagpintas nga ubing ay na. Anak ko, nanang, tatang. Aday ta, nakaturugan ti apok. Ay na, jak namnamaen amaadaanak iti apo akasto. Sorry, nanang. Sapay ko mata mapakawanda. Apay nga agkid daw ka iti pamakawan, anak ko. Gaputa nagilimadak kada kayo, nanang. Saan arumbeng at umawat ka iti pamakawan kada kami, anak ko. Da kami kit di tirabeng na adumawat iti pasensyaken ka. Amumi anarigatan ka gapo kada kami. Nanang, Pampanunutek nga rod itay, no kasanong tinagbiag ije abroad. Nang runa ket adda ubing nga awawirem. No kasanom nga inaywanan ti bagim, kabayatan ti panagsikog mo. Siguro, kastaunay arigat mo, anak ko. nanang. Pasensya ka na, anak ko. Ngamin, saan da ka man laeng anaan di ngay, idi panawon nga grigrigat ka. Okay laang, nanang. Talagang min nga ingkarik iti bagik. Ajak mabalin ti agawid, aging ga ajak matungpal ti inkarik kada kayo. Agyaman ak, anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyom. Amok an arigat kan nasakit dagiti naglabasam ijay abroad. Angam uray no kasta, kinabailam nga uray agmay saka. Ibilang tayon a blessing ti anak mo. Makunak aparabor kada tayo ti Diyos ti apo ko, anak ko. Agyamanak iti pan nakaawat yun, nanang. Awan ay nyaman na anak ko. Da kami ti rumbeng agyaman kan ka. Pagyamanan mi unay. Agaro pito atawahan ti panagsakripisyom para iti pamilya tayo. Adumat arigat ti linakam ko. Ado a sakripisyo ti inaramid ko, tapno laang maipaayak itinanamay a panagbiag ti pamilyak. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa dinak binaybayan, kastameten ti sibubukal a pamilyak. Makunak a nagbunga amin ti rigat ken sakripisyok iti balasiw taaw, gaputa sa anak met a napaay iti arapaap ko para iti pamilyak. Napaadal ko dagiti kakabsat ko,
Kat makunak anasaya at metten ti biag da ita, kadwada dagiti dadakkel mi. Kasi ti apo agturpos metten iti elementarya ti anak ko itaatawan. Ket agkalaysa kami metten iti agdama a nobyok iti umay a bulan. Saan nakas karina dagiti naglabasak arigat? Angam kinabaelan ken nalasatak amin dagijay gaputa sa anak asin mo ko. Kadagiti kakabsat adumdum ngag itagon daway, ammok analakati maupay. Nalakatayo ako mapsot. Ngemnas ken apilyan tayo ti lumaban ken agpatuloy. Kunada nga rodan, quitters never win, and winners never quit. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, ken nangiyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Dayawan ka iti kinatibker ken kinadiskartem iti biag. Pudno unay ti kunam ano adaman panubok nga intay pagdaldalanan ita, piliyan tayo ti lumaban ken agpatuloy. Ngamin, mamatiak adi datay ikan ti Diyos iti panubok adi tay kabaelan alasatan. Kang runaan iti amin saan tayo amaragpat dagiti arapaap tayo, saan tayo ang agbaligi no agpaabak ken sumuko tayo. Kan syempre, buyugan tayo iti kararag ti amin nga aramidan tayo. Alakastan pagayam Sheena, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.